ស្ថានភាពទូទៅនៃជំងឺកូវីដ-19នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងគឺមានការធូរស្រាលច្រើនហើយនៅថ្ងៃនេះសាលារៀននេះភ្នំពេញបានជូនដំណឹងចេញសេចក្តីជូនដំណឹងមួយស្តីពីការអនុញ្ញាតឲ្យដំណើរការឡើងវិញនៅគ្រឹះស្ថានសិក្សាសាធារណៈនិងឯកជនសម្រាប់កម្រិតអនុវិទ្យាល័យនិងវិទ្យាល័យទាំងអស់ក្នុងភូមិសាស្ត្ររាជនីភ្នំពេញបាទអាហ្នឹងគឺថា chấp bên ngay thì đập ram cái nhà từ và chấn Kristan sắc xá tiền bỏ rót tiền bỏ ai cái chốn cầm rất anh nụ chia lấy nâng chia lấy nâng đầm nai ca lang với nơi ngay thì đập ram khai cái nhà chín năm people mà phải mồi và tại tuột bay chưa miền ca đầm nai ca lang với cái đó nơi nóng dịch đây chưa nâng bao giờ đi tìm trong bên cứ ban dây ao miên ca ăn vót ở ban mừng mắt nơi vị thiên sắc khắp bà thiên sắc khắp bà miền này thà bà sẽ là làng vinh mến tại mình ai từng coi bà bẹ bà phun kia thì sợ có thời tập bẹ mà kêu có thời tập bẹ mà hai mặt nạ thời tập đã sợ ba bà man nè mình ai đã chia làm hồ hi bà này anh ấy cứ xuống ngập rúng cột miền vị thiên ca bạc cột sọp tam ca này nó bỏ กระทรวงสุขาภิบาลบ่าจังนี่คือជាចំណុចល្អមួយដែលជាការត្រួសត្រាយបើកផ្លូវឲ្យគ្រឹះស្ថានសិក្សាដំណើរការឡើងវិញនេះក៏ដោយសារតែរាជរដ្ឋាភិបាលយកចិត្តទុកដាក់ខ្ពស់ទៅលើការចាក់វ៉ាក់សាំងជូនប្រជាពលរដ្ឋយើងដែលជាផ្នែកមួយទប់ស្កាត់បានក្នុងការឆ្លងរាតត្បាតធំនៅក្នុងទូទាំងប្រទេស ថ្ងៃនេះនៅវៀតណាមដូចជា10,000 ពីប៉ុណ្ណឹងជាងបាទនៅវៀតណាមហើយនៅថៃក៏ឆ្លងសិតដល់10,000រហូតតែយើងទេដែលប្រសើរនិយាយទៅថាយើងអួតតែមិនមែនអួតទេនិយាយការពិតថាយើងធ្វើបានល្អបាទធ្វើបានល្អហើយចាក់វ៉ាក់សាំងនេះគឺជិតគ្រប់10លានអ្នកនៃផែនការដែលចាក់ហើយបាទអាចថ្ងៃហ្នឹងគ្រប់ផងកំដឹងបាទហើយ បាទតួលេខសរុបនោះដូចជាចាក់បានចង់70%ហើយភាគរយជាងហើយនៃចំនួនប្រជាជនសរុបទូទាំងប្រទេសហ្នឹង16លានអ្នកបាទអញ្ចឹងយើងចាក់បានច្រើនមែនទែនបាទចាក់បានច្រើនអញ្ចឹងវ៉ាក់សាំងជួយច្រើនណាស់ជួយនៃការទប់ស្កាត់នៃការឆ្លងហើយក្រៅពីវ៉ាក់សាំងនេះជួយមកផ្នែកទៀតក៏មានការចូលរួមយ៉ាងសស្រាក់សស្រាំរបស់ប្រជាជនយើងដែរបាទ ក្រៅពីការខិតខំបោះពេទ្យបោះកងកម្លាំងណារបស់អាជ្ញាធរណារួមដៃគ្នាធ្វើរឿងហ្នឹងប្រជាជនយើងក៏ជាផ្នែកមួយដ៏សំខាន់ក្នុងការទប់ស្កាត់មិនឲ្យឆ្លងរាលដាលធំដែរគឺយើងអនុវត្តនៅវិធានការសុខាភិបាលដូចជាពាក់ម៉ាស់រក្សាកុំលាតមិនជួបជុំគ្នាណាមិនប្រមូលផ្ដុំគ្នាស៊ីផឹកមានទឹកជែលទឹកអកុលលាងដៃញឹកញាប់ណា លក្ខណៈលក្ខចឹងទៅធ្វើឲ្យស្ថានភាពទូទៅល្អប្រសើរបាទល្អប្រសើរនេះយើងនិយាយតាមអ្វីដែលយើងមើលឃើញជាក់ស្ដែងហើយស្ថានភាពប្រសើរនេះហើយដែលផ្ដល់ឱកាសឲ្យយើងអាចទៅធ្វើការបានអាចទៅប្រកបរបរទទួលទានការលក់ដូរអ្វីៗផ្សេងៗទៀតបានរហូតដល់មានដំណើរកំសាន្តបានក៏ប៉ុន្តែគ្រប់សកម្មភាពទាំងអស់ស្ថិតនៅក្នុងវិធានសុខាភិបាល មានន័យថាប្រុងប្រយ័ត្នខ្ពស់គ្រប់ជំហានបាទពួកគ្រប់ជំហានអញ្ចឹងរឿងកូវីដថ្ងៃនេះយើងខ្ញុំសូមសង្ខេបជម្រាបជូនប៉ុណ្ណឹងហើយក្រៅពីហ្នឹងដូចជាមិនមានអីទេបាទមិនមានអីទេរឿងក្រុមប្រឆាំងនៅក្រៅប្រទេសដូចជាមិនមានតម្លៃអីត្រូវលើកយកមកនិយាយទេពីពួកនោះអត់មានអីគេតែពីរឿងញុះញង់ទេ ណាស់ឥឡូវឯងហ្នឹងអត់មានរឿងអីខែពញុះញុងទេណាឃើញដែរឃើញលើកយករឿងវាយប្រហារមកលើរដ្ឋាភិបាលយើងថារដ្ឋាភិបាលយើងអត់មានឆន្ទៈយកវាក់សាំងទៅចាក់ដល់ពលករយើងនៅថៃបាទគេញុះញង់ចំណុចហ្នឹងដើម្បីបង្ហាញឲ្យពលរដ្ឋស្អប់មកលើរដ្ឋាភិបាលពាក់ព័ន្ធនឹងចំណុចនេះខ្ញុំចង់ជម្រាបជូនបងប្អូននៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម Facebook បងអស់ឲ្យបានជ្រាបថា
ประเทศไทยมีฉบับระบอบประเทศไทยกัมพูชีมีฉบับระบอบกัมพูชีรัฐปูรัฐบอเต้นขนมประเทศนามุยคือเชียตัวเนี่ยตีเพียระกันระบอบประเทศเตียงนุกนะกัมพูชีมันอาจจะลัดกำลังมันอาจจะลัดเป็ดมันอาจจะลัดวัดสังตึจะเอาปูรัฐมาคลุนในเรื่องตะไลไทยเทบ่ตัวใบยังช่วยก็ยังช่วยขนมรูปเพียบลุดแหละเลยมันอาจจะจำฮอเลยมีปลวกปักปอลแต่นึงอาทับไตเพียบบ่ปฏิมุ่ยบ่าจังอาจีสไรบ่ชนจันบดดังฉบับนะท้าเรื่องปลวกละกอขมายในไทยมันแม้นรถทับไปบ้านมันจะตกดั้งเท่รถทับบ้านจะตกดั้งนะปัญไตเรื่องท้าเอาโยบะสร้างแต่จะจูนดอประเทศไทยมองอัดเถื่อนบ้านบ่าเถื่อนบ้านเท่ปีผัวประเทศเก๋ไม่เอายังตั้งมาในยัยเดินยัยให้ในยัยเบาแต่ปีเชื่อชนได้กอดมันเสียยุลดอยช่างลือโซช่างไทยซ้อยเหม็นรัฐาพิบาลอัดโยชัดตกดักมือปีเชื่อชนส่วนไหนอัดเลยนะบางคนถือยุลละประเทศหน้าคือประเทศน้องมือนะช่างกอร์มินอาซีสไรฟ์ไซนี่คือชีกาชกเป็นเนื้ออารมณ์ไอปีเชื่อชนมีการยุลเข้าเฮ้ยทางนักมือรัฐบาลปัญญาอ่อนเลยพยายามส่งไปยุลแผลบอมโอมประชาชนเยอะประเทศไทยคือมีฉบับระบอบประเทศไทยยื่นมันอ้างจูนเป็นจูนเทียนจูนอันยาโทรตื้อจะว่าสร้างเอาในเรื่องในไทยบ้านนี่บ้านนี่บ้าคือเอาไว้ไว้ทัดในกรมฉบับทัดในกรมการครอบครองประเทศไทยหรือเปล่านะยื่นอัดมีอ้างแต่เธอไอ้ประเทศนั้นในเรื่องในไทยบ้านเต้แต่บองโอนยืงได้ตลอดมอประเทศกัมพูชีวิ่งนี่ตรบานริชรัฐาพิบาลจะตกได้ตรวจปินัดตามปรุงแดนประกาศกลายถวยชะตาลิสะประกาศกลายสมัยชิบาลนี่มีนบัตชิบายรถยนต์สมัยดักจุนจูนเตอร์ตามเตะมีนมหบอาหาสบียงนำสังเกตครุบแบบยังในเยอะจำเป้ชวนมาดอได้สักไม่บองโอนปุ่นหรอกบองโอนเชียร์ปุ่นรถมาปิดไทยโจมมาดอกไม้เว้ยคือเตยบานยกจัดตกดักคลั่งปีสำนักอนยาโทนตามพรมแดนก็โดยจิการยกจัดตกดักคลั่งปีดิจิทัลพิบัติฉันเวียมเมนเจียเรื่องประเงยกันต้อยนะโดยกรมอาซีสไรใส่ยอเนี่ยวิเพียวิเพียใส่วิเพียตะเซตะคลุนเวียนยัยตะคลุนเวียนบ้ายายบําเพลบําเพลแต่ខ្លួនឯងบ่าจังខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ឲ្យបងប្អូនប្រជាជនយើងក៏យល់ដែរบ่าក៏យល់ដែរយើងគាត់ចង់និយាយថាយើងអត់អត់យកយកសាំងទៅចាក់ឲ្យពលរដ្ឋនៅក្នុងហើយប្រទេសណាធ្វើអញ្ចឹងឥឡូវយើងគិតមើលខ្មែរណាដែលយកវ៉ាក់សាំងទៅចាក់ឲ្យពលរដ្ឋខ្លួននៅអាមេរិកនៅបារាំងនៅប្រទេសនេះនៅប្រទេសនោះអត់មានទេហើយប្រទេសទាំងអស់នោះអញ្ចឹងណាមានប្រទេសអាមេរិកណាបញ្ជូនពេទ្យមកឲ្យចាក់វ៉ាក់សាំងឲ្យពលរដ្ឋអាមេរិកនៅស្រុកខ្មែរអត់មានទេមានបារាំងណាជូនពេទ្យបារាំងឲ្យមកចាក់នៅស្រុកខ្មែរអត់មានទេបាទអញ្ចឹងការផ្សាយនេះគឺគ្រាន់តែជាការផ្សាយញុះញង់ឲ្យពលរដ្ឋមានការយល់ខុសមកលើរដ្ឋាភិបាលតែពលរដ្ឋឥឡូវមិនមែនឆោតមិនមែនលងងទេពលរដ្ឋយើងយល់ច្បាស់ណាស់អ្វីល្អអ្វីអាក្រក់គឺបែងចែកបានល្អចឹងពាក់ព័ន្ធនឹងការចំណុចឆ្លើយតបទៅក្រុមប្រឆាំងគឺខ្ញុំមានចំណុចហ្នឹងបាទបាទយើងមិនអាចទៅយកពេទ្យយកទៅហ៊ានយកអីទៅដឹកអញ្ជូនទៅចាក់នៅប្រទេសថៃបានអត់មានទេអត់អាចធ្វើបានទេបាទបាទត្រូវត្រឹមត្រូវណាក្មួយស្រីលក្ខយើងមិនអាចផ្គប់ចិត្តពួកអស់នោះទេតែអ្វីដែលយើងសប្បាយចិត្តគឺពលរដ្ឋយើងអាចដើរបានអាចទៅធ្វើការបានអាចទៅរកស៊ីបានណានោះហើយជាចំណុចល្អរបស់យើងបាទជាចំណុចល្អរបស់យើងឥឡូវនេះអេថ្ងៃហ្នឹងសភុច្បាប់ទៅណាទៅនេះក្រមទៅទីព្រំអតនថ្ងៃនេះដោយសារនិយាយពាក់ព័ន្ធច្បាប់
Dục đi. Thời dục crom prom toàn dục mà các bà dục thằng crom thì tại vì thi prom toàn mà các bà thì school pi làm bay từ đọc pi chậm đợi khác thời dục mình vậy. Chân bẹp quan nâng ca chọt bà can là gì rồi đó. Bà gì rồi đấy. Thà rọt thà phì bá lọ dọc cho tất đặt mùi bố là con nơi kreu nữ. Chỉ đưa mình trăm trời thì chỉ đưa mình trăm trời. Đà. Lời ní cầm ai khát bê l. Dường chỗ mà đó là bà thiên là bọt cái đầu. Đại bọn phá ôn dương cầm bông tại chẳng đăng. Chẳng lư, chẳng khơi, chẳng sạch đáp. Ta ta xâm đầy phai như vậy nè, chùm hô phai như vậy nè. Dây chanh mau đường năng việc bẹp bọn mạch ấy mạch. Nè, bà lấy chăm sạp tới. Nè, chăm sạp tới. Mà giúp mạch đi, mong phai chứ đôi chứ phẩm bảy chiếng à. Mong phai chứ phẩm bảy chiếng. Miên cả ở này hăng xa mùi cát láng rồi viên môn trái trả cho nâng nét thuê đầm ná lưu đoàn phần và nơi khốn phu mà sát khăn bằng phần mạng ra chân sạch rương đại dương bạn đăng rồi tự hào ấy cứ miên mà tô dụ chôn mà nét bạn bác một đo là anh cổ đại thủ biển nhất đào ở miền bắc bộ sở vật tập hiếp hào đất nari mà nè nari với mây mà nè chẳng phải nâng cao ở bộ sở vật tập hiếp thì quát mình ao kia trụp bình tế quát bàn bắc lớn à đào bay kích tranh pi ca trụp bình đất robot smart cái nè anh ta nói đam tương đầm bông một phần. Vì đây là có ba đạp bộ trụi bình nhất nên cứ mà tôi nâng bán chi châu màu. Hãy chi lướt này. Còn mình chụp đi. Nè, cái nét chi lướt tầm anh ạ. Bà, chi lướt tầm ba đây. Ờ lại mà đong tiệt. Nó bơ lê nó chạm vai nè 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 bơ lê nó nọ vai phụ bạc mà lượn bà. Chăng rương vì miền phlương vì miền phsaing. Chăng nơ pê đai yu chốn nưng đắc đắc mất srai របស់ khluon nưng bạc kích pika tru pinat bạc lượn bạc trong lượn lượn thưa ới lục sấy nè pị sấy nè bà lục ở đây mình trai nó có ba nó khăn phần mặt ra nắng đài cho ăn vọt bằng đường pháp ra cho nó phê giúp nó nghe có tiếng ai đi cô bẩm nón bà có cứ vay từ lưa nẹ bạc bỏ nẹ bạc mà tổ có bàn tay thò mà ná bóng bóng đắng này nẹ bạc mà tổ nơi có mơ tơ mốc có mơ khơi mà cái váy còn bằng kịch tại đời lấy kia nè anh coi khói môi sấy nó coi nó mật sấy quá nó còn mượn khơi thế phụ quát nó bị khói đó là phải là mục đích hot mình thấy cái ba là nè khói thang bài bà thang bài chẳng lẽ phải lừa mà tô là tiệt lẽ mà tô hết bài cái bà dương pê đại miền dương hai cái bài nâng dân cất mạch bà chỉ ca sân than bao nhầm mà tô khổ đời xa tái bà bẩm pin mình chúc mình sẽ đắp mình chia bỏ mà tất cách hai mình cờ rút sắp ra cho chồng vua mình trai nó có bán có khó khó đại sao ấy cót prà hăng xà và cót prà hăng xà
tới lớn nè là mơ chấp bắp cho ra cho bộ phụ nó không chấp bắp thì chạy chấp bắp nè mình nói pra ông phương hăng xa tới lớn chôn xong xài thì dường chặt tục tha dụ của chôn nâng chưa nè xong xài cho tại dường chưa sử dụng cách ọt mến chấp bắp nè anh ở nhà ai pra ông phương hăng xa là ngày mặt bị xây nắng mình ai pra ông phương hăng xa tới lớn chôn xong xài bàn đi lực lên tại các ở này chôn xong xài miên bắt cam top to vay top mà bình à vay top mà bình nóng mùi mùi tiết ca chi rút đi bảo sân chỉ có chi bấm bốc bà li à nóng bà li miên sân vài bàn à chỉ rút chanh ca pia luôn rút kích rút có thơ ấy đảm bây ca pia luôn cứ có đảm bàn tại đây còn là bác rút đôi mình miên chế tận á bốc lư bà li thế à nóng bà li dương tôi bay khoát khổ khổ nè anh ấy cứ khi ông trong quần dốt ở đằng hơi tuần vừa bay đi vía chỉ cả nơi bọc cờ mắt bị sẩy sắp sạt mình pẹp pon mười cái mình pẹp pon ăn gặp hiếp mình pẹp pon nặng lơ na mình chi ở con trai cho ăn vót ra hàng xa bài tì nè tuần vừa giúp mấy nhỉ đại lục mặt bị xây còn bàn phơi chui chui từ lên nè đầm ná đại là mới bắt giờ là chó cứ chia tùng vơ bọc cờ ba tùng vơ bọc cờ dương chia phải chia chun dương chia nè bàn tranh mà tẹt lên bàn đại sử Facebook tôi nhớ ở đại ở viên bọc cờ nâng ăn gặp hiệp nâng nặng lử nâng mà nút lõ trong tay tu từ khi em khơi mà tẹt comment bao bong ôn mà chậm nuồn thông chia apple pia apple ní cứ việc trâu crop đần đập và lý đại kia trong trời tu tiên và tề đà chân khi em tiên ra mọt nơi tế ni tha ba bộ cố coi mặt bị xấy và bật khô dương ri côn gọt bàn ri côn bộ cố nâng tai công tử vay bà ha ông gặp hiếp công tử vay bà ha môn trai đại kia thưa trong trời trời thế hay rương đi nhóm nâng tiên vô bắp vô mà ai mớ thả tá cót là mớ nâng mệt ra môi nạc là tùng vơ bó nẹ đầm ná nâng là mớ nâng mệt ra nè bà tam nhóm đăng đôi chê mệt ra mớ pram rối xài mồi nì nâng khăn nông cọm prôm một tôn này bây giờ này chạy cam bộ chí nâng khăn nông mệt ra phạm sai mùi bắt bạc để sai mình sẽ đắp bằng quốc bình chỉ nẹ bạc bố diên chùm ni na mùi đại mình prom sẽ đắp bằng quốc bình chỉ ao chốc rồi bỏ nó cổ bá rứ con rít ở vật hát đại miên ai sân thán rứ sở nhà xâm cố dàng cho bác lốt rồi bỏ nó cổ bá rứ ở vật hát đã bây xoay ra khó tán trở đoàn thiệt tốt đạp bọn thần kia bì bảo mỗi ngày từ 7 khái nâng phí này bạc bì mùi mơn riêng từ bạm sàn riêng bà nhưng chẳng nê chía tùng vư bảo bọn nẹ bạc bó đài mân sẽ đắp bằng cốp xa mặt đặc bảo sân chỉ có khóc tại do chế bạp nè cứ có bảo chôm nâng miệt ra bạm sàn mùi bắt bạn để xét mình sẽ đắp bằng qua bình chỉ mà này thằng con bạn mà tốt rất ní còn đang dây hưởng nắng ấy mình toán kết đó bắt làm mơ bắp cho ra cho đây à, nên vậy ta bị bắt làm mơ để bẹp con đằng crom prum một tuần và crom prum một tuần đời lại xem nhé bom ôn mình tray dương đại khô metra ti bà man bắt hăng xả đau chết tận nè à nông cư mẹ tra đôi chìa pi rồi mà phây mùi những chá mới là pi rồi mà phây mùi nì nì bọt hằng xa đôi chìa tần ná bọt hằng xa đôi chìa tần ná
này mẹ ta bật hăng xa đôi chết tình này vì mình mẹ ta bị đọc bẩm bẩm à bị đọc bẩm bẩm nâng ẩm bơ hăng xa bật bật đôi chết tình này lưu nạ đợt tới tớ bật tế tốt đọc bọn này kia bị mùi chân tớ bây chân nâng đầy bạc bị liên tớ bỏ môi liên rìl anh ấy kia xâm đáy tớ lỡ tu tớ kia anh dây ẩm bí tu nở tí đi tái đọc bê sản ngôn tốt mẹ ta tí bị phây mối mẹ ta bị phây mối than trong ngôn tu, tẹt tuông tên năng chun lầm ơ, ẩm bơ hăng xả, đôi chết tận ná, trời bàn thì tôi đã còn này kia, pì chín năm tới pram chín năm, nâng pì này prà, pì buồn liên tới đập liên riel, cá ba ẩm bơ hăng xả nút, trời ban và prất đôi, nẹt rì cà xả thiệt nẹt, nơi nong cọp khăn này một nghĩa, nong pel bom pin một nghĩa là bạc luôn, thấy nhé, miền này tha ba mình tây rì cà nè, đại cả bông ở thuê cá nữa nè, tới pram hăng xả lơ kế nọ, tới lừa chia chốn nọ. Anh ấy cứ tốt ngôn, tốt ngôn, bà tốt ngôn nè. Chẳng khi nhóm còn ở dồn dồn lên khi nhóm mẹ nẹ cắt cái đấy còn ở đằng khắc khắc thà nè. Tổng vơ mình trái bởi lý nâng bà cho một năng hưởng ấy. Tổng vơ bà nẹ chi mà tố nó bà cho một hưởng ấy. Đang gặp bất khả môi xa đây rong cửa nữa cứ nẹ rong cửa đòi sáng xa bà luôn phóc đòi bà lý phòng. Bà. Hai đấy bàn thá bà rong cửa đòi sáng xa bà luôn. Đòi xa tham miên mất bà bà luôn nâng. Mình cứ rộp cho bác. Hai chi mà tố bằng cách ở miền bà nhà hà. Chân mình mất môi xây nâng. Còn rộng cửa đòi sang mất bọc rộng bọc luôn phóng. Rộng cửa đòi bà lì phóng. Bà. Bố con đang côi kào vậy ta. Con đang côi kào thế. Bà. Nâng ai. Chân ở lời ní. Xua tha kào bê miền bà tập hiệp nâng cạt lại. Ta thân đặt nôm kết dạng mệt. Bà chưa cô cả cho bà có đôi chi bắt mình đây tây nông bà con lăng nó có bà chết cao miên bật cả bài này cao bị miên ở bắt hai bài này cứ ai đam ở đam này ai so thế nâng ai đam thì đam sân ấy nên sờ vướng ai cái sân ca nó có bà chết cứ bình chi ở bên ca khọt luôn phim chồng buông một tay đá ra ông phơi hăng xa từ lớp bồ đọt mà hoặc luôn hả lời này chứng ca sầm rộp sầm rùa đưa ca ăn ở watch bắp giang mách ở nóng tục ao ấy thân ạ lơ ông gặp hiệp rọc luôn nâng chôn rong cổ kê thì chết đắc sài khỉ dưỡng đăng thầm nằm bắn năng đăng thầm bắn năng bón tài miền rương môi tiết bậc cô mắt bị say đi trời ban bồ đọt rê ca thá mình men tớp tai và bật ẩm bơ hăng xa bài này chuyển lướt tim mỗi đề quạt bàn lộp vỡ cả lòng mốc mà đoan đuôi tại hai cá pí trong khai tổ lá cho năm pi pon mà phẩy và trong khai tổ lá cho năm pi pon mà phẩy một mắt bị say nữa lộp bàn pra ẩm bơ hăng xa tới lỡ nẹ đầm ná mà nẹ rút tử hào chẳng miền nây thá bậc cô lên đi thọ ba mà bật mà đoàn hay mà đoàn tiệt mình mến chơi rương ạ chê tà nà rê miền nây thá miền ca tăng chất không ca bật bật bà ôn pro hư pro ôn sấy xong tốt nhom mình si chầm rứ có bàn tay tụ bay pro ôn có pro nâng chiên nẹt bằng co ơi bong sấy nâng rong rộp bùa đài pro nâng cứ chiên đàm cho bong pro bằng cao nè bà ok xong tốt bong pro bằng cao nâng nè tụ bay bong pro bằng cao xong tốt mệt mệt pro đi tụ bay bong pro bằng cao có chầm mũi nè cả đôi có pro pro nâng cứ chiên đàm cho ơi bong sấy rộp luôn rong cua đài nhóm xôm tiên màu anh chè ở dương cổ rụp cho bà bình xôm áo tiền ốc nì cổ rụp cho bà cho ra trò bẹ mộ đã cả chợ đã lệ ở bán trầm trời không miên bằng tay na mà hai dương bán này bà dương miên cụp lạc nạ sầm bắt ô không miên là na hai dương bán đi hai không miên là na kích mình bách bằng kích mà bách nâng kích vì bởi lý thử mà ai đi bởi lý miên tô
cho bà kịch vì bà lý tôi cho lan đặc sách cho lan đặc đây mà tôi slap tới miền bắc đại sài gòn mạch nè miền bắc đại sài gòn mạch bà à lấy dương khó hay bà lý mê mê đã tô đã toàn này khoát luôn hai hai bà thở bà chun tơ là ca rư và thở ăn vót bắp chia tay khi nó ngay nhau mách à nóng à sai từ lơ ca cho cha thì chơi cái này chưa môi nắng chun rong cua bà quạt pi đo ngay mặt pi xây nắng pi đo ngay bà dương cướp cho bắp cho ra cho cướp kia tới à lời ní nơi bê đai nhẹ lầm mơ sẽ bắp trả chó rôn rồi bố đời xa một trái mà nhẹ khoác quân là thua khoác cả ọt mốt bà hằng xa lời một trái nâng khai tới chỉ chân lầm mơ đây kì chê pinh mà bà tì hay đời lấy chân lầm mơ nâng sẽ bắp trả chó bạc rốt độ khai tới chia tua ăn cua ai ả nật bà nhóm ả nật cho mối nhóm ả nật không mối sấy nó thôi sấy nó cứ quạt rôn cua đời xa nhẹ bao bà nè bà cái nó cùng rớt tới chụp tới dây kia tới bà chân bà vô cột bà cho mỗi ngày khởi bà ôn sợi anh cửa thân hạ chương năng thiệt mỗi sợi anh cửa thân hạ chương năng thiệt bà anh nhâm xông tầm môi tiết đi xông ở bóng bà ôn dương nhớ chạy đắt ở đường viếng bốc cửa hay đang ăn gặp hiếp hay nâng mê mê vì bố thân đất nóm khiếm thlop thơ chia màn trái nó có ba mùi rút đài khiếm thân đất nóm nè nè nóm bằng quốc bình chi ai con trai bà hăng xa lớp bố rốt tê cứ khiếm tay mà đòn tổng tha lai bà hăng xa lớp bố rốt sổng bay tài ca bà hăng xa rử ca thua tròn đặc cam tờ lời chôn sang xa có khiếm này chưa cho bác cư mà nói miên tay mà đòn ca thua tròn đặc cam cứ sất cho bác ham con đúng không mà nói đi vì lược lên thì các này confrontation mình đây thà ca và chôm đã kia mình đây thà chun song say nâng pra ẩm pư hăng xa quay mà lưu con ngầm lăng nâng chân con ngầm lăng mình sẽ ca việc luôn nè bà đáy tở đáy bà cầm bất ai thở mình sẽ ở đây tới lưu sao nập hiệp chạy sao đây ca loài tốt tới lưu chun song say cứ ở đây tới lưu sao nập hiệp chắc sẽ đầy ai chỉ ở vốt ai chỉ xây ở nâng cư miền cả cho lời thốt tờ tam tổng hùng này ở đây tổng vơ và bỏ chân xong xảy bà mình men mình trây đứng ơ bê khơi chân xong xảy quay rưu có đánh banh đánh cắp nóm nê lực đây giả phía lật chỉ cung rưu rốt đây ở đây à nâng cư thở to tăng này bà thở to tăng này vậy để riêng cá nhân mình đi nông niệm nhom chi ở tây tắc lọp chưa mình tây mình hẹn khi nhom còn đại châu luôn sau sáu sáu đại mình cua mình tổng vừa bài này cả là sầm rạp mình tây phong có đôi chia sầm rạp phù phong hai phù rót cả chân đài sôm ở nôm kia gấp chấm bắp miên là nam mà lo riêng riêng thế chỉ lan miên pun thầm thời lan miên lấy thầm thời bẹt sai các bạn bà mình đã chặt gì thế mà tô cái chân này bẹ muộn à lấy dương cật mờ dương chân này lối tự tính mà tô chi ở tặng pon đó là nè hết ấy còn tàu muộn môi đập đó là dương ắt tính hết ấy bàn muộn môi đập đó là ắt tính dương miên lối tính mà tô chi luôn dương sao ao kia sẽ đây ao kia chặt ao kia tròn ba ấy có bảo bạn mày trầm tư bởi lý quát mình chết nào vay môi sợi thế quát vay cứ vay à nẹ báo cơ tại tụi bay vay à nẹ báo còn nơi tà bởi lý khóc này tại này dưới ở miền hát miền thòn quát bằng mình vay môi sợi nâng thế quạt vay à mốc đó là về à nè mốc bạc đang bị kích hot tới thử nè môi giấy đang bị khỏi
Đã. Chân không cả này môi đi nhóm này dây tại đây là xôm ai nhớ ở đây chẳng chê chẳng đi côn chẳng cho chẳng ấy hướng bộ cô mặt bị xây nắng tha tờ tại công tờ tha ai kia kia khơ hôm sơ tâm tới rồi nè bà sân chia một tay cho ra cho tao sắp tay à cọ đôi bóng ôn nè comment mà chùm luôn phía chán thế bóng ôn bằng ai thua đồng nào chênh bị phía thật thơ ca bán bằng ai thua đồng nào tờ hồ si bán bằng ai chênh bị hồ si chênh bị xa chênh bị thơ ca thật theo với bán này sao ớt bà lý mà bầm chì mà tôi chì là anh bọc này ngọt bánh phơi lần này nè nhưng thử mơ âm bí con xong bắt rồi bọc bộ quật khai ní khai phliền quát nơi krom đồng nọ phliền krom cầm đời thứ ngày nè krom phliền cơ chân cẩn trắc quát to su cục bạc giang đạp bay ấy đạp bay xong rùa ca phơi đồng nào rồi bọc nè đồng nào đồng ốc nế đó chân bà bà cô na khó dương nhét do bà cô lên mang vậy mà nè dương ta non phía chê ai chả ra cho nhầm sọp bông hót anh em không bên bị ai chả ra cho nè mà nuôi cái thầm thấy mà bà tê hay dương ta chê à đây bà cô mà nè thôi khó dương ta chê cái thằng ơi chẳng mày chả ạp bán đi bông ôn lên Facebook thử cái à tạo chả đặt năng lòng mình nè khăn khó nè nè khó chê nè nông ta nhóm mình canh chương thế chê được cái nè đó nè tại dương ai đầm lây à cái không á ngọt à lớn nè màu nâng bởi lý ra cho khắc nè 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 lâu lâu nè nè thử ấy sổm rùa cho ra cho ở dương nè bân tiên chung bân cho nam cho khai bóng ôn chụp chung krom kru xá từ quật từ quả phương đồng ná đa lên từ cầm san tam rô mì than này ní tay bằng tay ra cho nên chăm nó là chăm sùng rùa ra cho dương dương nè mình cửa rút ra cho mình cửa rút lên bê stia chê bê lý ra cho tiết chẳng kết tới tham lý ra cho nâng khiêng của chăm là khâu hai mẹn xong tốt mẹn mẹn này dây ní này dây canh chương bê lý khâu tê nhầm vô nị giấy tay bà lý đại kia trăm trời hay kia lẹt băng nằm bây dương được không nè rương bà lý khói giấy tao chê tao nhầm mình đã cắn chương thế nhầm tha ai tăng bà dục mấy rương bà lý coi bị say đó nhầm vay khiêm sai vay tăng bà dục mấy nhầm mình cắn chương thế ba rương tụ bay miên bạc khai có cái mình thơ ca cái chạy dương bạch lây đây hay dương nó say bạc bằng quân tích tôi nó rộng rộng cho bạc rẻ chết hả cái thơ ca xì phẹt khai mến có bần tay có kê thơ ca phê với lia xa bạc đôi tầy dương xa bạc đôi tầy dương đây ta mấy bạc khai phụ ấy nó bóng xấy bùn ấy nó bóng xấy chẳng ai thơ chẳng ai bởi lý nó thơ cái chia ấy nhưng mà giúp ấy mà giúp tôi lưu ở đây ở phu nè quát chia mà nữ đôi tầy dương đây ta hay quát cái chết thật chư đôi dương này nhóm dây từ đây bậc cô nè thơ khó chẳng chê chẳng cháu tha bậc cô đang tư câu mà đánh khơi nhưng mà nè nè khó chê ó bộ à ra cho nè bộ à với tư tăng ơ nè ạ ca tê nè hơi xử mẹ bông bông dương mần trây ra cho dương bà miên chậm nách nè khó chú cồn miên chậm nách nè chọ là về số mì ta mê mê ông gặp hiếp cái đầm rơi lang quỳnh nhé mấy nhóm dễ dưỡng phép con mỗi vị trí chốn là lấy nhóm anh dễ dưỡng bởi lý mà đó miên chồng nói khá đại miên ca khó chú con số mì ta cái lùm ổ chồng nói môi đẹp nhóm chăng vò số ai mình trây cho ra cho nhóm mình để dây xâm mẹp tu tiên bà tế đi nhóm để dây xâm rạp riết cho đi nông bênh môi số mê ta cổ rút bắt mình chi ai cho đâm địa đâm sân ấy à kẹt son ca nó có bà chết ai đâm nết sờ vườn đại cốt tay tài tranh bắt mình chi nâng nai nòm mình ơi mình tray trả cho bằng cá pop buôn sẹt thì mình ơi bằng cá pop buôn sẹt thì
còn tại rồi ngay đi nơi riết trên đây phnom penh tiếng mùn nó có ba trả ra cho phía tràn khách phương stop chiêng khách ấy đó ắt hiên chơ nơi cạnh phương stop thế nó tập buôn có hợp đàm chơ tập buôn nơi tam tẹt ni tập buôn nơi tam đường hai nụ kê chi mà chanh mà stẹt tinh nát tinh nang nhóm mà lan nhóm mà ọt và lấn cái chỗ nè đại chi mà tôi nó quạt kích vi vi mà chỗ lan nhóm nó hô hai nhóm sông sân nông bơ ở nâng ai đâm so thết sông bò ở cái này nâng chốc ai đã tới à bò bôn xe nâng bố dưỡng chỉ nè xâm rùa chả ra cho xâm rùa chả ra cho cứ thở nơi chốc stop nơi cây phơi sọc đâm bây bình chia chả ra cho dưỡng ọt đi stop nơi ní mình trai chả ra cho nơi đi tìm đồng bênh khai stop bằng ngọt nó tập quân khai kéo bị stop nơi mà rơi mẹ tha sao mẹ khi ông tới và tới kê trốn á, khi ông ta tới và tới kê, khi ông tới riêng ở Việt Nam có miền, khi ông tới chân, khi ông tới và tới Thái, khi ông tới và tới trốn á, tới Australia tới và tới này và tới nô, kê ở miền cầm lăng buôn xe đôi dương chẳng thế, phía trán, mình tray trả cho, mình tray sẽ đáp nộp nó cứ kê đáp bằng riêng nơi tan, po, lương stop sầm khăn, tì phải chôm chôn, dương miền nè. Dựng đặt cái này nè, có bốn xe với tới chiếc bởi lý. Anh đang thơ ca nghe bồn toàn này nè. Mình chỉ ca nghe xong rùa trả cho đi. Chẳng nhóm xong áo ít bóng bóng bằng trái trả cho nơi đi đồng bình sơ tay tiếng ơ. Chốc đặt bỏ bốn xe, hơi nôm cái này cổ rút tam. Cô ca này nôm bỏ ai đom nha đom xong đây nét xa vườn. Đại là bình chia màn áo ít, nhóm chăm chứ bác ha. Cứ có bình chia màn áo ít bên ca đặt bỏ bốn xe thì bằng tay tặng ơ. À lời bà thơm mán đọ mê ra cho nó cháu mớ an sai bị nà kế lư thả an sai nè thông nơi cơ xuống mạc tới rư gọi đã bỏ bốn xe đàm bấy rô bà giáo ai mê nắm cách bơ ở lấy nâng chia chùm nói phát hát đại dương trai cái lầm ồ nè nhóm sân ông bơ ở lấy nâng hai nhóm sân khâm thay ai đâm so thết nâng mê là cả lấy nâng dù dù tư chia là hốt đó bà lý bà chia chân kê bà cao tha bỏ ra bốn cái thanh niên bốn à rồi bao cái bẹ tàu cũng có này đó là bê bởi dương nó phải cho em đam chơi cái thọt ba nó cái đạn niên bỏ ra buồn mà hay dương đá buồn gục cả lại anh chắc mấy cát cái là cái lấy nó cổng bà nên là khó chi mà tôi đánh đánh tam chắc thôi bạch tập buồn sẽ cái thơ đó là đánh bởi lý bông mặt toàn bởi lý sớp ca xâm ngắt bà nhóm khơi nhạc lấy nâng nhóm sản phẩm bò nâng sản phẩm bò được hàng sản phẩm cá ai bị nứt mơ cái lấy nâng vì bố cướp cái lấy nâng cứ sắp tập buôn nâng anh em bị ra cho lại lương stop nhưng cứ mơ ắt hiện nâng cái lương stop anh nói mình thì chôn nó chưa được nó bà lấy bơ mình tray ra cho nâng tầng ó ắt đặt kẹ phú kẹ ai đó mà kẹt nên vươn lộ ba mình chia cho bác á mình ai miên bó bốn sẽ thế nì chiều mai chỉ ơ bó bởi lịch hai còn dô lòng phi tục lòng bá bó bởi chia chân bọn ta thế nạ cao mọt sẽ đạp mình trái nó nơi trả cho trông nó phía trái nó cứ ớt sẽ đạp ở kẹm ba còn nơi tập bạc bó bốn sẽ khúc cái lấy nhá cướp cái lấy hay bạch xua ra rồi phó ta người ta đào tầm mơ đó mầm pinh ta đừng bật nhóm để dây khó bật đăng nhóm cho tại khi nhóm để dây mê cướp cái lấy bó bốn sẽ cúp cái lấy men thắt đan pi men thắt đan bay ơi cả men lương stop cứ có chụp lại stop ấy nó có tập buôn được mốc đâu là chẳng xong cài à năng tư dương khi men xây thử tập buôn sẽ xây thế chưa cái nhóm này ba bạch tập buôn sẽ ấy thế biết không mắc kì nè ní chưa chụp nốt để dương cài bởi dương chưa luôn dây dương ra cho dụng này dương dây cái lấy năng ba đó bây quạt chi máu dương stuk mà quạt cắt stuk mà cạ quạt quạt thấy quạt chi kịch châu làng nhóm đấy làng nhóm đấy châu làng bà ban đón này bà chân sông cài đầm rơi cái này nâng chia chầm đấy phạt hạt hai nhóm sừng khâm tha nặng đập nom bởi ly chia bởi xe nông chua
mê mê trà cho nó thử ta cài cài lại năng mòn bà thử ta cài bà hai chồng phu bà chia chân dương chân này chốt từ cướp cho bắp tông ngon nè ngon nè cướp cho bắp hơi bà sân chia miên bà cô lô na nông chua mà trai đi chà thơi khó rít con bà cô lô năng ta cầm rôm nè từ lốp à cọc ai đập lết chia à nít chia à nốt bà miên mai ơi nát ta bà riêng con ai đam bơ hăng xà dương thưa chị mai ơi kê dương đai ta bà đai con dương nát ai đau bay kê ăn miên đi chân bà con na môi vay với chị cầm hô bà con năng bà dương chết non kia chơi sờ lốc chân mạch cá ở bán nè ai đập về nhom dây chân thắng à phải người nắng say trơ bự li can chơi bự li mến nè nhom bên can chơi còn nào đâu còn nào thưa khó tha khó khơi trơ tha trơ dương nhớ cái này đặt mà nhớ cái này đặt nè lỗ dương thử thật xa kì là bọn phụ ôn mở kì không nè mệt liền bà man ngay nữa bự li dương mới ta rụng bằng cốt ta bự li ra cho dương bị ai liền cho bên chia ra cho cầm liền cầm cho nè dương kết mà mới dương thơ ban trong thế dương nơi nông lan stẹt thì tôi dương lũ này tại con này cả đạp liêng cả đạp chăn dương mơ âm pí con sầm bắt vào bộ quạt phòng hai bộ quạt đứng như vậy dân tại dương khi mở bùa loạn nó có bên này lo bên này cọ cái này có bên này lo bên này cọ chắc ba là na cọ vậy là nông từ ba nông từ